Estos son nombres que trascienden fronteras, astros de magnitud internacional. Su presencia se ve como mucho más que una presentación artística por la significación simbólica del apoyo a la administración Biden-Harris y sus ideas. Lady Gaga estuvo a cargo de la interpretación del himno nacional. En el acto, Jennifer Lopez interpretó una mezcla de America the Beautiful, This Land is Your Land, que los medios estadounidenses llaman conmovedora. Una nación bajo Dios indivisible con libertad y justicia para todos. Let's get loud. This land was made for you. En el frío día, el sol brilló sobre la frente de la poeta de la juramentación más joven de Estados Unidos, Amanda Gorman, quien conmovió a los presentes recitando Dale We Climb, un poema que terminó después del ataque al Capitolio. En los versos relucía el tema elegido por el recién juramentado presidente, la unidad del país. Garth Brooks, un cantante de música country conocido por sus ideas conservadoras, también apoyó el festejo con su presencia e interpretación. Jacopo Luzzi, Voz de América, Washington. A wretch like me.